CCTV footage khat kamu in, ahile mi khat hi office kai hi di dan ahin, nilhah a hi in a hung kile pet na hi, ama hi mi toh phone a kihou jing jing ahin. Ahile in a hung lhun hin mi toh akihou jing nalai in, a phone battery jong hi lhom hi ding dan, chomkhat jouvin aloinun tui ahin dop peh in, tui ahin dop peh jou hin aloinu koma chun ka charger nei hin choi peh in ti hi di dan ahin. Ahile chomkhat jou hin aloinu hin a charger chu ahin choi peh tan. Ahile ama hin mi toh kihou jing pumin ama hin charger hi a phone a connect abol tan. Connect bol pumin, charging bol pumin ama hin mi toh phone a kihou jing jing nalai in. Ahile mi toh kihou jing jing lai pet hin veleu chun ipi hung ti am. Tuhin aloinu hin laptop jong ahin choi peh kit in. Ahile laptop ahin choi peh chu veleu chun, hiche hin ama hin na atong in, laptop a hin na atong in mi toh kihou in ipi hung ti ding ham gimnei um tah ahin, hi na vechai u hitin. Aloinun tui aga koi peh chu aga vejap jin. Ahile hiche a na atoh pet na hi ama hin mi toh phone a hi continue a kihou jing jing nalai ahi. Current charging puma mi toh kihou ahi ti chu ihaimil lou diu. Ahile chomkhat jouva hi ipi hung ti am ti hi ga ve hitin, tui hi ala tan. Tui hi ala in ama hin aga don tan ahile, adon jouva hi ipi ti am ga ve hite. Ahile adon chai chai hin ama hi earthing hin amat hi diham ahin, shock ahin, current in aman tan, ama hi apet pet in athi tan. Ahile hiche a hi ivetdoh diu chu ipi ham tile, current a kisuto iman pet na hi tui ho don lou ding ahi ti chu iseidoh nom ahi je. Hichu a laptop jeh chu hi diham, earthing jeh chu hi diham, hiche langa charging abol jeh chu hi diham ti chu khat joh joh hung hi ding ahin. Ama hin akeng jong tola akoi ahin, hijeh chun chingthei tah a hinkho iman diu. Tulai mobile khang ahi tah jeh chun hitabang hi common hung hi dingin kagingcha in, hijeh a hitabang bolkhelna lentah hi inei louna diuva hiche video hi kahin sem ahi je.